Skopje, Raki. Event. Avriale pudela bavlal, taj perleiv. Rytënea malapalo celodiveskeri paributi. Kegela fite janki gafana, te pienko pashive kitele ke mahala ku Skopje. Sa sukuje ki gafana. Biste ke te jampeske angveri Raki. Kasto rakat, ulaciti ke te jampeski. Avrisi bushudro. Okeranuko, tratinkea e okurina. Sakudaru nosvu koiva valakoro, odron kelale panta polbaro. Depene kela khazari, pashi lingoro bilacipe, koasosi anglende. Ozvuko, lingirige e baskoro, lingire cekorengoro sinuchado, darvutne zvuk kondar, sokelale ibavlal. Zvuko, salo sakuilo, presinula taridar. Anotron, nasine citi tusha. Korkori, olai balalaya, tai ivea. Produžili na pilodrum, te jančiki perekera. Kodrom, o Elmazia čilo palako sabrija. Sa obos sik primitingaka e leskora malo Elmazi, čina vjate kigar. O sabrir, ira salilo napalo. Numa salo karan luko te lengre cik-cak tragiano pa no iv. Ništo jabe na primitinga. Jandor, pa na popalo kodro. Rodi baja Elmazi. Anglistik to jek baru duvari bizo agor. Bizo diklo učipa. Astariele paridar. Kokva tran niket na sine duvari. Kamake do kodrom. Of, ajgataru tegla svoja vikingja. Elmas! Elmas! Rodolore te vikinela palileste. Numa nisar te nakel okotar tarotuvari. O sabria butarandilo. Nastisine ništo te krel, pa odlučinga te redol pomoć stari elmazeskiri familija. Kanareska, anglo-lengoro ker, silno vikinga. Udara pravilo. Te iglireskere jerije tajo papu, penerea kovasta, suski kradea drama. Nasine električno struja. Ovko kratko crteva kirja sostuči jape, taj kaj naš ti sine tarakil Elmaze, soskiani leste sine jek baro duvari, koa su naš ti sine tarakil tari vaverik. O papu, Elmaze skoro, targapi cigara. Teti dingao dron, prema o francuska limorija, save na sine but dul tari topana, save sine kodro vreme peđadisa skopsko te neke malo. Resleano francuska limorija, te mu krepetalo basamakija tele prema Ilen o Vardari. Sa soleslja, de kajek buš žopa no gras. Gradikal papu kaj leskoru nuko džala, palo ko gras, su ingerovale prema o Vardari, fădingei tari cigara, angli peste, tai qua dva momenti. Povingape iskrekola so uirana sa maškaro leskoru nuko teo parno gras. O papu počingate vakelo di save čudna lafija. A maška leskoru nuko teo parno grasa stargape jek baro plameno kolestero svetingai sa stio kolina teo vardari. O parno grasa čioko ekran. Te si ne bičalo, te si ne bubila čudara budlikarom. Te vlabarea, tebe barikano social manzar. Barikanea tevla, bud bahtarinava so svetingan mu mui, teo koleskoro koa so anela bilaci pe te izunumi. Tide kale begeskele čaletaro miro nuko, morinava tu devla. Koda momenti, opano krasno šaptilo. Mukido sape tragia, kopano if, au Elmazi, praga pideaka.
ona si nesvesno sa sosučinjape. Papu, srede to akate sabliaja? Kote sume, sosučinjapes. Nisto močao, nisto nas sučinjapes, ajde te džaminge kere. Qua 2 momenti, opano gras, paren puevino ape. Numa, akna treo keari ke va dare scrit, juliamota ki joliva zoa sine pire kopitia upre. Imalua, uchalga mostile na kolo. O papu, iran japete di kod napalo, te pauzo cilingep te champeske kere, ki kupa, e o mazea te sabliaja. O janova, keleskiri uloga akate završika. O parno gras, ingarla maškaro tema, maškaro doasu janaja, te odvasu na khalovaja, o tenipe sosi put maškaro tema. O hit, produžila te pelel. Uma kavatrom, put pohari. I to pana, tišina kerao. I para mi si bašo parno gras, taj oterno, sao sulo čuvari dušengoro, a čula misteria kurmano folklori, taria ke romani mahala, mukidor pali peste, baridar.